Eh bien, je vous dis, le pastiche qui n'a pas plu au jury, apparemment, cette année-là, ni aux adhérents de la SAMP. C'est pas grave. Espérons que ça nous plaise. Oui. Alors, le comte de Beaujeu, attendri, se répétait mentalement les syllabes Juliena, dont la douce euphonie le plongeait dans une sorte d'extase. La rondeur drue du U et du A, encadrant le Y plus subtil, et ce J tendre et viril, et ce L féminin qui vous porte au nu, et ce S final, quelle sifflante trouvaille, avec de surcroît la suprême élégance de se vouloir muet. S'emplissant la bouche et l'esprit de ce mot buvable et gallo-romain, il vit se pacifier son monocle qu'embuait la naissance d'une larme, témoignage salé, humide et patriotique de sa fierté d'être français. Le premier pot l'avait rendu clément pour le genre humain. Le deuxième l'emplit chrétiennement d'une longanimité particulière pour ses ennemis désignés. C'est le Ventin nourri de loukoum et abreuvé d'arak, ataviquement incapable de goûter les subtilités tant de la poésie française que de l'ampélographie, se fût-il rendu polytechnicien et même officier, comme ce traître à demi tudesque, introduit dans l'armée pour y ourdir ses menées innommables. Cette brusque réminiscence d'une navrante actualité fit muer son euphorie débonnaire en rouge indignation, avant qu'il ne se souvînt que le diligent état-major et sa roi de justice avaient, de leur autorité inflexible, pertinente et avisée, relégué l'Ostrogoth à l'île du diable. Un troisième pot acheva de l'apaiser, et il se rasséréna tout à fait en songeant aux vertus de cette race française, si pleine d'alacrité, quand il se rappela avoir entendu Anselme, son cocher, demander gaiement à la taverne du village qu'on lui servît ce vin si joli, en usant d'une tournure allègre, populaire et sans prétention qui l'avait enchanté. Il s'était alors promis d'en faire usage, car son antique noblesse ne l'empêchait point de distinguer, reconnaître et apprécier les subtiles activités de langage et d'esprit tissées au fil des siècles avec les paysans du cru. Et, comme le gamay plonge ses racines millénaires dans le granit nuidétanesque pour en extraire le suc du divin breuvage, remontait des profondeurs de son patriotisme tellurique, son amour de la France et du Beaujolpif. Bravo.